ТӀаьххьарчу цхьана буса Къилбаседа Кавказехь коронавирусан инфекцих велла пхи стаг. Дагестанехь кхоъ, Адыгейхь, ГӀалгӀайчохь цхьацца. Оператив штабан информацица, коронавирус ца яржийтархьама, еханчу буса Кавказан регионашкахь 206 стаг схьакъастийна ковид-19 ун даьлла хиларца. ПӀераскан информацица, Нохчийчохь ун даьлла ву 108 стаг. Ткъа оператив штабо гӀарабаьхначу хаамашца, Оьрсийчоьнан 78 регионехь 3348 вахархо ву коронавирусан инфекцица. Велларг ву 34. ТӀаьххьарчу цхьана буса дарба хилла цӀа вахийтина 318 вахархо. Къаьсттина сихдаьрша ун Москвахь. Еарин дийнахь коьртачу шахьарахь 1370 пациент тӀекхетта ковид-19 йолуш. Ткъа верриг цомгуш верг ву 16146. Еханчу буса ворхӀ стаг велла цхьана Москвахь пневмоница а, коронавирусца а хилла. Кадыров Рамзана «Новая газетана», цуьнан журналистана Милашина Еленина тийсинчу кхерамашкахь низамаш дохийна хӀумма а дац аьлла Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран пресс-секретаро Песков Дмитрийс. Кадыровна дӀахьедар листинчу Кремло иза тӀех эмоционале ду аьлла. Делахь а пресс-секретаро билгалдаьккхина, регионан куьйгалхочо ша къастош ю шен муьлхха а вистхиларан практика. Цунна жоп дала дезаш ца хета Кремлна аьлла. Карладоккху, Милашина Еленас шен материалехь яздинера Нохчийчохь лоьрашна масканаш, респираторш, кхинболу оьшуш гӀирс тоаме ца хиларх а, Ӏедалхоша карантинера арабевлларш лоьцуш хиларх а. Публикаци зорбане яьллачул тӀаьхьа газетана, журналистна шога критика йира Кадыровс, Милашинина кхерамаш туьйсуш. Иштта бу Маршо радион тӀаьххьара хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь а.